mapaka kala de kala. Hallelujah. Amen. Kan bagaimana tak boleh bagi Yesus. Sinari la manda la What's your show? Panache to Chabon and Nasia and the other Mosi. Mosivich had the drum of Havana Chamba and Salama. Before Taylor, no food for a cow or Timuanga, whatever and Nava. So there's a very fine as on the Macadation, it's a Macamana. That's in Alamanda, the Mernotions of Thursday, when they're on the Manuapungo. Remember that Kamamu told us about the Fumis and Mosach Brahma Pungo. I pray all players in Gure and I have a new Gloria. Abuna sutoka kwenye ufamo shule Mungu mao. Katina la manda kama heno asho sofreste mzimu alitaku kutaku. Nani kote na ulibona mzimu wakati kanema katwenda. Nani fulani mlikani. Nikono ufamo neba chamba na rine. Ni fulani ndele zamuya. Nikono waka. Katina la manda kama heno asho sofreste. Kubali kwa maru diwozo na uneba hapo kupetea so. Amen. Amen. Ni korume lisala tuwapenda zina la Yesu Kristo. Hallelujah. Muzimu kaba tonde mashaka na baba na Mose. Ono na muzimu wafunao abatakusa haya ndishikokona ndofama najya kwamba zishinoda tsakuma. Cyo chipinga wagaranga zvitwi. Kwesa kufama rikandiyo ndikutuwa. Fezia ndikori kwa muzimuri wochira na wale woshika dunia Yehova. Hallelujah. Muzimu kare tonde muzimu kare tonde rikodze rote na kono korana na kote ndori. Bako yopona so shirika paka hukuimbiwa ndikufunzana bako yopona katika Yesu Kristo. Haleluya. Muzimu to shule uri mone bapore na ore ukwatisa fila muzimu uri yakwatisa ngaba then anatelekana hariyendi rivure bukuri ya Yohana 3 verse 16 na 17 ndikwenda kufunza haya mapungu hariyendi baba Mudzimu ofuna shango zvingapangapa abuya anekedza murwa waumubegwa ete uri vote vamutendawo vasirove chavo uko uchira chote ngauri mudzimu murwa wavo haumumuruma shango nuru atore shango oitara uri shango lichidzenga ete amutendawo hahaturi asatendi onodhihaturwa ngeasitende dzina lamurwa murwa ete wakudzidza. Hallelujah. Hapa ndo bana mafungo ambiwa nga Yesu Kristo murena ngachipinga cha Musi achikobvamba na Nikodemo amba suzhinji akusumbedza uri iwe aya usiadhibe hani ngeno mufunzi wa chibidzo amba zhinji akusumbedza zvine avazvaoneka uri Nikodemo ova okanuka uri ahuna muthu angausaiwa naye kunoita mabhebane waitara mudzima sinani. Yesu ari adhiyama zvayamba zvavo mara ndikonyago nditakusaya mapungu Musi achikudzumburira haya mapungu uri sumbedza mapungu arekagene tunga ngeni auri mini ipfila mudzimu ndisumbedza uri mudzimu ambori karite vatu chifaniso chasho. Hallelujah. Amen. Vatu vonokwambiwa ndinde navone vene vava vatu vambiwa ukagene situwi ndinde navone kauri mudzimu ova ofuna mutu ngamura muzimu ovumba zvipuka nazvoka zvevumba huna chitu chachifunesa ngamana chine chapfi mutu ndine navona. Haleluya. Ndine rofuniwa vadiva vamutufuniwa vamudzimu mudzimu ovafuna vone vakasakotichiya vatikekenedza vamba zvine vafuna mara kavemeni vamudze zvauri mudzimu ovafuna. Haleluya. Mudzimu ovafuna pone kufuniwa ngamudzimu ndizvone hange havo vafuniwa bati vavaitana nazvina mara huna zvithu zvinji zvine zvaita uri vanona mudzimu mara mudzimu ofuna mutu musi achimuvumba tsimu reke amuvumba muitana natsimu ari nilime mara mtu akakaka hobosina rufu romwake mtu akaka oruchinya mtu hamudzimu wachitinofi rufu ndomani kwenye boriminina ni kwenye kombori hapa ni Yesu Kristo musiona mwana Nikodemo uri mudzimu ofuna shango zvingapangapa
Amiyanekeza murombe kwa letu wote wamtenda wasirobe. Chamo muchira chote. Ndio fari kwimba mune murombe baba. Yerusalem ni musana. Yerusalem ni musana. Vaisere mopaka na Yerusalem nabo. Linofika ndani ya murombe. Mali ni na Yerusalem mashumisha. Linadototsa. Lishipata durudine. Ngamuramusi. Muzimogo na shivi. Osharukisainimeo. Ajia Yesu. Bawana kunango wawita. Adapa nushamba na kwenda nena Mungu. Bwana mfuniwa maneno. Bwana sema bwana mfuniwa. Ni kwamba ngatoe na mazuri rufuno. Lafu. Ni kwamba rufuno. Bwana mfuniwa. Rufuno koru. Ramuzimo. Runela shibona chijia Yesu Kristo. Amwita chitabero. Kandi no shango. Araba bwana filmi yone bangalia bachikoibona. Yesu Kristo bachitabero. Ona muzi wagamana. Achikoenda zote achikokaba na mkosi. Asakwana noamba. Kuchikoenda rorimini. Muzimofu nabo. Bwana mfuniwa. Haleluya. Bwana mfuniwa. Kama sije badiba. Mofuna ule muzimo abafuna aita na protection kwa ninga manda kabone. Utotaibona abashibone. Chimo chipingaye. Uya ndazitu. Bawana hodo bana chimana hapa ka protection yetu kabone. Na baro ibachibo bana mundira yojena. Ngendo bone bana protection yote. Hageni kabisa mate 34:7 ifilamu zimugari Yehova murumo wa Yehova uzura achirinda bane bamuomba udobamera Joshua shaitwa musimuzi machisera tsimwende kada shaitwa na kabone bone bana protection yote ngani mufuniwa rufuna haleluya bone mufuniwa na mzini ana mtumu ya wafuna naho mune pasa wafuni mune kama mzuri ndio funa mzuri na bone ya wafuna kama mnemo wao kama mimi na naiba boka kesho asa wafuni bali ndio funi wa mzimu ana na waone ni wafuna ndio bali kori manao ifila mzimu ofuna shanga zikapanga abianekeza murawa wa mtibezi Yesu Kristo ona kwa bageni kamerero 80 ali ndo bali kitambapanda ndo bali mwana wa nichi achitakara muzimu kote achitakara lero uone niko tamba baiba neke bugemiro 80 na dofa mabwa bado kwa Yesu kama zipirenge nikale one Yesu hoko baone zino satani achiratuwa pono shangoni bado achiratiwa muzimu ndo wafuna wao ufuni wa mzini Yesu satani achikosa ufino ne mukunda bamwe bakubaleliwa mara ufiwa mukunda na maro pa mwana Yesu haleluya bomukunda na maro pa Yesu ndio asa tutapona shangoni Yesu Kristo akatira na mzima ngeka duru badima maro pa watu mshumba haleluya bomukunda na maro pa sina wewe bwana masafu ni mume mara mleba kuna mwana kwa becha watu amara atinga domia atina ndaba naye ndio kwa bwana wewe kama je mfuro Yesu Kristo ran mtaka bwana kama je mfuro wewe kama mrenda kabone kama mwita ndise kabone bandita Yesu una nembo msuru na watu wakulimba ngabendi chinga Yesu au vitu kuanza nanga mapyote kama se yote basia wasome gonya kazi haleluya kama se basere una Yesu Kristo kwa watu daone unahangia baba kuimba sasa hapa waimba roka Yerusalem ni Musa batoshika una watu wale awogoshika hebu tima profesa hao ana mwana testament na rangi watu fama kumuri hufi oshumana mzimu ngabele makaza mara oitazo za vipera yo bacho pesa rangi mahetelele akombo bone mtumu wana chipinda chabo tuwesa bone batu bako uwa mabituwa bako towa basa wali bone baba mabituwa ene basa muri bachituwa bale na bone satuke kura na bone satukara bora roba ya mabituwa fiwi haleluya amen inasoma ya mudema mkereke na munga rini otuwa ni mkereke na msasi badera chomto na mwanasi si mtu yatuwa na Musa asa mwenye anamtii basi araka sina yeye vipi basi na shigiri basi na yangu zinamtii ndio ni bwana wewe kama shaka kusema tena haleluya amen kali shaka kusema tena rijeu funo rume kali bwana yeye baada ya tena itapa legeka wewe
kana chaona hapo ito ntu ya mudemba yofanyisaho mbilu love haleluya kena rufuno wona rufuno nicho nechitu chicho chine chidobashikisa mudzimuni abadashike mudzimuni basafuni bamwe mudzimu ofuna muzvikapa apa abiyanikeza murongo baitore bote bafunda basino hapi chamo mu chira chona ufi mudzimu hako mukumela shango ndo uri hature shango oitelo shango chichena haleluya yeso dochiza shango nendo bani kuribone babona mudzimu zutu zikishikite muchiro ni hawo kabasha dukisenyime kaba dinosauri ndinde undo ngamacheloni kaba dinosauri ukobva chidanda chamure chikatendo ole bachikangana dzinyimela huko dzinyimela nozo fina zikerekedzo dzinyimela zoindi wozo teslani ole bachikangana nazo kabari ndi chinanda chamure haleluya kabari ndani mwana wa mzimu uyafuna una rufuno hange hayani riyafunana bafunana n'abantu bezikhala zina bonke haleluya kana tomara Makorinta yotro 1 Corinthians chapter 13 verse 1 to 13 achikwe furana ikona mfu One to 30. Akote ibara kama kwa ina mambo kungana. Kama kala sawa Biblia. Na pengine kwa hata kwa Biblia. Basi jie rendi ba. Chapter 13 bado ibara yote askuru kuru ina ni maza 13 1 to 30. Baiba kwa dofa ikipa mama. Na ndichi amanga ndimi. Zabatu na zabaruma. Funo ndisina. Ndingatimbilirawo. Ndingangoma ifumawo. Na ndina kuprofita wote. Ndichidiva ote azvipiri. Ndina utali wote. Na ndina rutendo rote. Runenda vyanda sendedza dzitaka. Rufuno ndisina ati chitu. Na ndakovekanya zvote zvinenda vanazo. Ndandikedza muviri wangu urupiswe. Ndisi rufuno ndisina azvifadzi chitu. Rufuno aruperi mbiru, rufuno ruvhudha, rufuno aruchivi, arupapadi, arudhikugumusi, arunatseda, arudhidhodheri zvaro, arusinyukani, arudziri ruchivarera mutsuvuvi, arudakareri kuchini, rutakadzane nasi mazvipi, rufuka zvote, rwadenda zvote, rwafurupera zvote, rwakonderera zvote, rufuno narini narini arurovi, hava kuprofita kudopera, dzava ndimi dzidopumura, hava kudari kudopera. Ngauri zvine ratarukanya ndizvipita, nazvine raprofita ndizvipita. One musi uchidopera zvitsichikahe, zviro zvipidza zvidopera. Musi ndichechikhere, ndova ndichiamba unga chikhere, miumburo iya chikhere, kutarukanya uwa chikhere, zvino ndonova munhu ukhere opera. Ngauri zvino ribona ngachiboni, ripfanga dzitai. Ngabuya ridozvibona rorivana zvikatonazvo. Zvino nditarukanya zviro zvipida. Ngabuya ndidotarukanya kupedza. Sazve ndotarukanyiwa ngamudzimu apedza. Ndizvoneha chisaperi ndirutendo nafurupero narufuno. Zvithu hezvi zviraru. One zviurwa nekazvo ndirufuno. Haleluya. Kana mudzimu zvangu. Haleluya. Chiuroneka zvote ndirufuno. Bone mudzimu oita rufuno ruhulu achijia Yesu Kristo amupasa pesusi yamudhi. Yesu Kristo asatudai zvazvinokonda kamana ana vafunzi vachikoro lapera asvikatavanyengeni achichidhiva chikoro chinakomwa chavo asvikatavanyengeni atuwa asiya vafunzi wa ayapanganya naunondoka musimutoposa tombo zasvika aende paka arambera pfibhiko latewa muviri wote lechingamanomba. Haleluya. Ndipo vayeso vateko achikona vatakona chirwere uri achireruri zvithu zvavakotanga nazvo ovakotozvitanga mbiri vachidziva zvauri ndikunyangochidza mumwe muthu. Haleluya. Vadziva Yesu Kristo auyanga vafunzi vavaza nani tokurapirana nemusikono kuti pedze arambere mutambiro ari mudzimu
Dani chingatire chiro chikuse. Marapezia ngawe tofuno rwa. Hafi oneha neha mungo ugara. Hapana ifindi no baka mzimu koti yao. Ari ndono dine. Hallelujah. Asipozori ni apanda nina purupea. So chikoko hapa chikona chimea. Yes diva. Awa chis diva nazo kota kanami. Neno manikori mwadewe. Badiba akondela zoza tusakodele. Ono kono baro kondela sawa. Sawa mka. Bado baro kondela. Ondi tela sawa kumbaisa kama tatu muhamba ila mchwana. Onewe kala beno mfuna mzimu. Bado funani mutsimware kule. Ngene mutware tsinda bone basamfuni. Neno manikori kala beno mfumo. Ela ni mdamele mwana kwa nita karabati. Nekipala. Love. Nani mani ikereke. Ungateta nini? Bichi tukashine chakota cha wapa noni chari watu funa nani? Watu wafunane wote. Hallelujah. Ikereke bizofi wala watu wanafuna. Ngori nano dai katu wao wana mfuno mkati hasho. Hallelujah. Katu wao wana mfuno mkati watu wafunane. Achitoshika mtuko da azunatsini na mona. Mungu mtuko totanzia. Nina. Taudere. Hallelujah. Soma bache tutarufuza za zondo kutoka kwamba kutanzia. Aliko sasa zangika. Nasa tani hai kwa. Hallelujah. Ndio kwamba sura zingine ni kwamba na hazana. Baba soma. Ali ndio chizi wani kuli watu takanza mwana. Niko soma. Kando mroso ndacho kwa. Opa. Sasa kwamba hola umene. Ana mfakazi. Ngomo mpateza kama na kutanzia kwamba. Anibadili wala ngomwana nayo onore kona tsina twabatu ngani ukwamba zirenga ngomuhawe. Hallelujah. Ukwamba chipiri cha mutima mutungule unazvitu ngomuhawe ari atinga kumuri nito yanaona batu bazvipore ndotanganedza wakamule ati kwamba bono mranzi ngona nana ndikori bono rufuno vitamini rufuka zote rutenda zote rufuno nalina ruoni hawa ukorofita kutope zama ndini vitamini zitopumura zarito nisoni bagamba na ndini naanza kumura zumori uchira watupera shika ndembo rubere panda na tabe muzimu do wisa zindi muzimu do wisa mchira udo wisa rufuno kabone. Hallelujah. Muzimu do wisa shitu kabone one rufuno na kale na ruoni rufuno ndiye ndira yote yeye aitauri muzimu aregure mtu ndiye ndira yote yeye aitauri ritomerere na mchiro mungapa unenda musi badiba ndaba wanobye kukungusa mabande y'ikiwani richika hapa dimiri yake richitanga hapa shikota richitanga hapa shakona mara muzimu aredi hono dodakani dobade tiri chitoshika muzimu arpa uchini. Hallelujah. Uchiro muone pone bakosabana na ndimo kana tarukane musitsusidai basa mutongana shintaka manda une lifuno kwata na kumaye tatu. Hallelujah. Kama ni mzuri Jesus kwata hoshika kama ni roho apende ni mwanamzi. Hallelujah. Kama ni mwanamzi kwata hota kale divisa unachusu ndio mfakazo radivisa ridile umapetu wanawe bamuketha wa mzi bamwana wa mzi shili hone yobishana satana yobisiho satana uko targeta mtu bana duba uko targeta mshira muturi nizono rano runji ufyoruga yobo yatangana zo kusaba mama satana ndo wale oruga ba uruwa kuja urano waika baiwa hata siezo ndo urugo na atangana zo kana baraka bedomuzi chochwengai ria bana zitu arafuna kile urura waitwa nga mzimu kabone urafule ezo kushibana zitu kama nifaisa na sura ya practice ria bana mapuro ekere bana mapuro sabati bazi yote ezo na mapumbo bunji abantu abachana beye basarofa mapumbo ene mapumbo ndio anaenda chimbira nao na msoshe ndio abachana beye bana mapumbo akirike. Hallelujah. Hallelujah. Aitauri rutendo rutsemas aitauri bafebas chena na ndo za tabea zino zote tunaiteo karuzi yuri ni histories of beer one majia sana one baima pesa za udogori chipinga cha sana chala chinji kabon chipinga cha sana kana chala chinji one machana chipinga chinji cho sana ndo
vone vapedzise zvakuti mahendelelo avo. Haleluya. Vapedzise avo khariyo wena mapedza uri thamboni yanyi. Vone hele Yerusalema leyo kwemba ngapa kulukisela vona. Khava vene thambo uri nṋe ndo lugiseliwa hune nda khou ya hone hono vha tsini. Muḓi wa u ṱutshela wa imba lini. Muḓi we ra ṱutshela horivo u tshekana enawe itshelo letusana honobonara musana honobonara vathuna rakhwena ri vaudiva rohuvara rohupfa ngauri zvimwe rinazvo zvaranangana nazvo zvenazvo zvifara richivona kuti topfi yeso yapodza rapora hafi yeso yachidza rachidza hafi yeso yapotuchedza rapotuchedziwa ronozvivona rozvifara. Haleluya. Zvine baba nazvo oneka vaimise zvoro vashonise satani ngauri satani yazvidiva zvauri vachiamai una zvine varovedza nazvo. Haleluya. Satani otovarovedza mara kavaimene vabudza vari nani mwana wamudzini ndina kutama haudina mudzini kavarero vatama namudzini uve natamo connection yavo namudzimu ive yavudi ngauri auna zvinhu zvine vakazviyamba vasina kutama namudzini vachiamba satani utovahanedza ita novavaisa futi utovahanedza vavaisa one kavadye rufundo chino chone chito kaive netonga yavo rufundo kaive tonga yavo kaive tonga yavo tonga yavo namata yavo ndizvona zvekupungudza kaive netonga yavo karido kavakuruta yavuviri chapter 8 verse 1 to 8 yavuviri ndikwamba karufundo vatosomwana kavalujiya rufundo vasangoruhangwa ngauri ndiro runotsa ruravaita kuti muchiro wavo uve safe vasafune mumwe vavovhura kudhira kune muvisatana yachena vasafune mumwe hayani ndikota mahani avo ona vaumena mitani yapadhora zvizvinji anochifadziswa mukava havo one zvivapa wadhapara vona kudzivisa one vamba samutendo ndikwamba hayani hanike yemunozivawo vahayani nichisanani navaratwa makomana kevazame muhuru ndoenda ri mbamahola ri mutanganoni warushaka wahange runa rufura vamwe vacho ndikawana mumwe mukomana muratu vakomana vaviri navatatu vaviri hoyu mumwe muratu ndime stress ushuma zvavudi havana mukomana avo murwane havashumi leswi vasashumi ene wava maipfene vahamba mutanganoni utovahamba sangwana mukati yavo rini ndani mutukombaisa vati ndichipanga kufura ndikuvona ndamubhareva mara ndofanire kuona ndimuudza rimwe havana mukomana wangu kufura vatoniva nendichiamba ndoratatiwa mutendi ndova ndichiri mukomana wangu vasarwinioni ndano mukomana wachinga muhokanyana ndova chikaita chimwe nachimwe ndoenda wantamuri mafeni tamuya wabva kanuni ndichikomba ndakura chikomba nene ndezvo nditamuri ndanaaakuda tsuma yamwe paa atori yakatsuma kena kafambia ngachikauri hakunogonya muri mukomana wanga ndingamugonya ndiyapakanga chinofanira ave ndimweni ndawa ndikobva chikoro ndikabhii ndichitowana wangakana muya wadzima ndamukumuya ndandichimufunda ngauri nandichimutonipa uri atitobvi achitangana zvinokonda mukomana wangu avazomiyaka mwana ndichimutonipa ezvinomai usikana ndararufu ndichipfuwai ndokwanira minama ndidhakanga farao kuna musuma ndokwanira minama ndovaisara ngani ndikofuna mukomana wanga chiwana zvinokuwana vanhu. Haleluya. Asi mwana wamiyaka pana ndikofuna zvezvo ati ndidzova ndinana ndikofuna zvezvo zvinonaridei ndizvone hange mitani mimwe yashu ina vafumakadzi vana vatano waiwa shandukisani nyinero ndichikoitera zvine navazvaone ngauri kavavone murenda ngakaveiwe kavashanduke uvonera yesu kavaone mitani yashu enerarokaya riazvazvaro kuna zvinoitirwa vavanosiringana nepaya zvino kaushanduke apo betu kane vari 8 rinidivanza chiridzi chamudzimu varatu vanga chachavonara zviridzoni zvamakedhoniya naho vemiringo neminji yabvungu ndakaroravoropupuma naho vengomugomo hakushayi havo ndakarorotala bveredza rupfumo rwautonda mbiru dzavo dzodanga
vho ita nga hune vha kona ngaho. Ndi a vha ṱanziela ndi ri vho pfukisa na hune vha kona, vho tou zwi funa vhone vhaṋe. Vho ri kongoledza zwinzhi vha tshi ri humela tshilidzi na uri nga vhe ri tshi vha vhathihi kha mushumo wa u shumela vhakhethwa. A zwo ngo nga zwe ra vha ro zwi fhulufhela, vho vhuya vha ita na u ḓinekedza. Zwihulwane vho ḓinekedza kha murena, hone na kha vho riṋe nga u funa ha Mudzimu. Ndi zwone zwe ra vhuya ra kongoledza ngazwo Tito uri tshilidzi tshenetsho vhunga o thoma u tshi simula a tshi bvuledza ngauralo kha vho iṅwi. Ndi uri vhunga kha zwoṱhe ni tshi simesa u anza, kha u tenda na kha mafhungo na kha nḓivho na kha nungo na kha lufuno lwa u ri funa, na kha itshi tshilidzi ni simesa u anza. A thi tou amba lwa u ni vhetshela mulayo, ndi ambiswa nga u kona u halifha ha vhaṅwe kha uyo mushumo. Ndi itela u ni linga lufuno lwanu arali lu lufuno vhukuma. Hallelujah. Amen. Vho swika 86. Vho tshi pfha tshividzo? Ndi tshividzo tsha gai? Tsha Makedoniya. Kha vha ndi vhudza uri zwivhidzo zwo fhambana, tuna zwivhidzo ngafha na ngafha. Mara wale wakashandukisa hii ya makereke. Ya makereke ya watu wafunana. Hafi ila kereke ya mfuno kila. Ya watu wa mfuno bofuna na kila. Na wana watu sifaba shitama haya ni machi ndiba kereke. Basu fori na ndiko ya pala harufuno. Ndiko ya pala petu no dhipa. Ndiko ya pala petu ule muyaonga wa utakarea. Wane rota kerekeni. Hei kereke ya mutanga na milingo mishi. Kame ndo mzori kereke na watu fori. Ndo siko tizore kereke. Ndoso kuzola kali ona bena mara chituwa ukutoa na mwana ukutoa sina chitu nera ndikoni kama fe mukhetwa kuti komuva ngamu hava. Haleluya. Amen. Kama fe una mukhetwa kabone, kama fe una Yesu kabone, kama relaeka Yesu bazifori nina Yesu nina murena ori ari bora chimo na mukumere ngo baba ndi nina murena ne nina murena ori bora chimba mamanga uchizifori nina murena. Yeah. Kale mtu baimba hapa ari nanofuma mama anofuma mama kasho ukombo fuma mama kushima okay wewe na chefu wana tusubira mama ara fuma Yesu. Haleluya. Amen. Anofuma Yesu dunia kama mimi ni mzuri kabata na mfumo ukuma ni Yesu kabata enda zauri Yesu ndiye anatoka kwa rufuno ndiye anatoka kwa uri bashikone yofuna mmuntu bashikone ufaba na rufuno mchiro ni hapo kalive kataba yezira kanzo kaba pekone babone bona ngauri bantu babacha mamanje mufunzi ndana ngoko wa Mungu nenge mufunzi wako funza ndipo nokote na bana zina hapo wewe mufunzi afunza kama afunza na dipero na manda afunza yao na mpachana na mufunzi ndo patiza na mkubateza ndani kulikuwa kama shaba wao kama na mchilo hapo bado wewe mufunzi afunza kama manda odige wakala kodokote. Haleluya. Na nikonya kwa nini? Nikonya kwa mfuno ndio nyingine yote ndio ngabaita ubone babewe kama na mzimu. Ndizo ndio sikukuba mana hapa. Utama na mzimu kama mwa mzcheo. Ndio nikori kali dunia sisi ule mzimu wa bahone. Kama di kwa manyena mzimu ngauditi na favor. Uchiro hapo rutateni arai masi na Yesu. Wale Yesu uwana na filmu mzimu. Nani shwala Biblia kama chenu ni yasho. Niso kwa mfano mzima kwa hivyo pesa. Inaenda ndio wana bati. Hasa kufikisha na before. Na yakayo na ibara ni mayote. Nafanya kudipa na mama. Ndicho nzuri hasa kufikisha na 190. Na ibara yote ndio unaweza kabili yote. Na ibara yote ni kudipina ndani. Haleluya. Tafuta chini. Moyo wangu ule ulicheza na hiyo. Hakika verse 80 verse 80 to 83. Moyo wangu ule ulicheza na hiyo. No tushaka mala. Hafu matanga tora besa zoa. Ndiru do punzani. Abada fito wachizi. Ma uri udo uko sako fasha tulinga. Uko fasha tulinga uri ndiru do punzani. Ali nitaka sana ngale kitiria nini? Na hona kateba usini. Yeah. Ali kugoza tili hapo. Ifila mzima. Haleluya. Amen. Ali na hona kateba usini. Uri naho nichika chitema. Choza make kuna kana wajia chitema. So uchitema hapa staka. Hafina hona kateba usini. Kugoza tili hapo. Basa wote ndio wako kwa usini.
vhoṱhe dzi thai na dzingano dza muraho. Nṋe ri na dzi nyimbo dzine na dzimba murundu lenge a thi tshena mushumo nadzo ri yo go kha tshi dzimba dzina maṱamba mara hei ndi na fhungo nayo. Haleluya. Hei bugu ndi na mafhungo nayo ngauri i mpha vhutshilo. Nda i vhala ndi pfa ndi na mulalo woṱhe. Nda i vhala ndi pfa ndo dovha nda vhuyela lufunoni. Wone we lufuno lwa vhona na kha ipfila mudzimu. Haleluya. Lufuno lwa vhona na kha ipfila mudzimu. Vho zwi pfa musi upfi mini vha vha tshi ita nga hune vha kona nga ndi khou amba nga tshividzo tsha Makedoniya. Hangeini Antiokia ho vhona tshiṅwe tshividzo musi vha tshi khou tevhela Yesu vhathu vhone vha tshi khou shumela mudzimu wa vha vhidzwa na dziṅwe vhupfi havha ndi vha muno no pfi Kriste. Ndi vha Vukriste u bva ni tshividzo tsha Antiokia hapfi havha ndi vha Kriste ndi vhala vhathu vha u ḽa munna we vha tshi pfi Yesu Kristo. Zwino kha nṋe ndi vhudza uri na vhone vha nga tshintsha zwithu hapfi ndi vhala vhathu vha lufuno, ndi vhala vhathu vho no funana, ndi vhala vhathu vhane wa to amba muṅwe wa havho vha pfa vha sa pfesesi uri hai a si zwavhuḓi ndi khou mubaisa ndi muambani vho. Haleluya. Ono ya ri tsini na vhone vha tshi pfa vha sa mufuni kha vha murabelele vha ri mutsimuni khou murabelela ndi khou tama u mufuna ngori ono ende no ḓo vha thivhela nḓila ya ṱaḓulu. Hoyo ndi ene ḓo vha thivhela nḓila ya mudzimu. Vho zwi pfa onoyo a re tsini na vhone arali vha sa mufuni vho sokou ṋanga ngo dzula henefho kana dza dzula tsini na vho vha sa mufuni vha na mulalo muhulu. Nṋe ndi ndo khou amba na vhonengelo phanḓa vha sa mufuni kha vha yo robela ngori vha ḓo dovha vha ḓimvhona ndi henefho vha ḓo ṱuwa. Haleluya. Vha ḓo ḓimvhona uri manefhe u khou amba uḽa kha vha mufune vha thambelele. Haleluya. Vha thambelele vha ri kha tshimbile ndi tshimbile ende ndi ḓo vha funa vhanzhi navho ndi khou vha funa nga maanḓa. Vhone ndo funa lufuno uri ndi vha fune ndi na mulandu wa vha funa nda sa vha funa ndi ya vha funa nga dzina ḽa Yesu. Haleluya. Nṋe ndo vha ndi khou ri lufuno nṋe ndo lu vhona nahone ndo lu ḓidzhenisa khalo ndo ḓivhudza uri nga nṋe ndi funa muthu muṅwe na muṅwe. Vhone kha vha ḓibvise kha vha tende u bva kha zwithu zwine zwa vha fhambanya na mudzimu. Vha si na lufuno vha na mini hu si na lufuno hu na mini ndi vengo vha na vengo kha vha ḓibvise kha vengo ngauri ava vha vhone muvhuso wa mudzimu. Yerusalemu vha lugisela zwipuka vho lugisela vhone tshipuka ri khavhala ḽa ndi ṋama zwo fhela ndi vha nga tshina muya ya mudzimu wavho muya u kha ḓi ya phanḓa wavho muya u tshena vhutshilo u kha ḓi vha na mushumo na mudzimu u kha ḓi ya ima phanḓa mudzimu muya wavho vha ḓi wana vho to rala vhone vho ima vho livha na mudzimu hupfi mishumo wavho i ḓo vha na phanḓa hela mishumo kha ife vhone kha vhe vha kone vha magona mishumo yoṱhe ife hu sani u tshimbidzwa ṅwana wa mudzimu hune vha vha hone hu vhonele ṅwana wa mudzimu hu vhonele muthu ono khou dzhena ṱaḓulu musi vha tshi livha na mudzimu ri ahe ṅwana vha vhuḓi. Yesu u ḓo fhuludza miṱodzi maṱoni avho. Haleluya. Yesu u ḓo fhuludza miṱodzi maṱoni avho. Nṋe ndo vha ndi khou ri kha ri tende hangeni kha bugu ya Yesu Kristo buguni ya Matthew 5 nanthi uri ibala Matthew 5 verse 1 and 2 na 6 upfi Yesu Kristo ndi muḓuvha kha vha ibala upfi Yesu Matthew 5 verse 1 na 2 vha vha na 6 vha pfukedzo dziṅwe a tshi vhona magogo a vhathu a gonya thavha a dzula vhafunziwa vhavho vha sendela a atama mulomo a vhafunza a ri mashudu vhane u tama u luga hanga ndala na ḓora. Haleluya. Ngauri vhane vha ḓo fusha ndi vhenevho. Amen. Yesu Kristo o vha o ḓela muthu o vha o ḓela nṋe na vhone hupfi a tshi vhona magogo a vhathu a tshi to vhona vhathu vho ḓala ngori Yesu Kristo vha tshi ri o ima ha vha khou funza vhathu vha zwigidi na zwigidi a tshi vhona muthu a vhona vhathu vha khou hupfi a gonya thavha a dzula a ḓo dzula fhasi ngori ḓo wa sa mu fusha nga tshithu hezwi o dzula hanengei nṱha a thavha o dzula hupfi vhafunzi vha vho no fara bugwe vha vho no fara ipfhi ḽa mudzimu vha vha tshi vho funa mafhungo awe. Haleluya. Vha vha tshi funa zwine amba hupfi vha sendela hupfi a ṱamba mulomo a vhafunza ane ho amba mashudu manzhi vhane mara ndo no ngahe mashudu vhane u tama luga hanga ndana na ḓora ngauri vhane vha ḓo fushwa ndi vhene nṋe ndo vha ndi khou ri vhone zwiṅwe zwithu vhone vha to wisa vha to lusa arali vhone vha na ḓora vha nga ro khulunga maḓi vha khou ṱoḓa maḓi u swika kha shango ḽa nḓilani hu si na
madisi varo mandira zotori auna baje na mdina kwa dama varo mandira zotori ufima shikuka na tamalo galanda na dro kwa na dofishwa libene musiba na mara dina baada kwa ya hapo pasio idea shukuru wa hoda mimi achishika fadhali uko wana hapo kwa humo kwa hii ndio ngai ndio chipasa nichukua nimuone ndio kama tampo soka dera apa kwa rasmiwa dawa jirani mnaiti bashida hapa ndio kuuza bashitopeza watu waba kwamba ngandira uri kutamini nda haleluya waba na ndara ngandira uri je heba ko vaone wachimbira ro rafu sizo ndara yo je bali ndo pasio watu ko da chitwa na mai fast ko da watu ko da mtachamba na abo ko to la haleluya amen zuna fina mzimo ngerebeni mashudu bane utama uruganga ndara ndo wari ko kufisha bene sino musibone bana ndara wazidio zo mitani tira jana sasa ndio leo bashishuna musibana ndara fadhili ndio kisa peni tega ni pemka wako ngegori babe zoko gori ara ko batebelo ni bone basa ojia watu wa mbona na bado wa sala bado wa sala kama wana suru dera tire ya mkapi ile bado zoko dezo bado za mara haleluya amen na uri mtu akipata garoni wa busy no nyagori afushe motumbu ya mara sino basa mwe fusha ngandire na device abo to wana chofe bana asa ende ya dina ba to ba sala ba kama wana suru dera basa zo suru dera kama wana mikapu banda zamu bado wana bachisa kwa na chabere bado ara ni mbaisa wala chitu chibaisa musa ko woma amuranza una makoko bako sabo shenga na makoko ala akurura ngapa kabona wone bato baisa haleluya amen ila tabelo temwe tutamwe wa mtungura iko baisa muri abashaka zo funeta bone kama rusero shulo ngene haleluya amen mashudu bane utamuru hanga na dora ngauri bane badofusha bibene haleluya amen mudzimuko tama bone bachifishiwa ngazvi bvavo kaipfira mdzini uko tama bone bachiba mutu ane apfesesa wangu rawo ngauri uyazviva zori arabasa zvasachipira zvamudi une vakoya hone bone vazotambuka mudi wonobona une vakoya hone zvithu zvonorugisiwa kama mtu afunaho vawe haleluya amen amen vakamukara niambani nivalaya namkara omne niambani namkara baba kosi yabani niamba zvakudi vokosi niamba nakelala vamba zvakudi navo andisi kwamba nikocheza ndachikwama nikobvana ndanikotowa navanomoya ndombi yakasvika china nafuna vome vadinda zvoingwa yagaimona atikotowa vokwata havakavosara vakogungura navo votowa vokwata vo tamusi pimoduvai vatowa vodhara vauya vachena karibveka zvashama karibveka zvine vatu vashango vazviita haleluya vatu vashango akwata otowa chova todovuya negekishipeka otowa chova aya jesu nekachikwamani wamuna utovuya babachena zvino karibuye une rateo vahone haleluya karibuye nduri ya mdzini karibuye rive vana vamdzini ndiwamunna ndoro vakamukara vavamunna vorava karibuye ritendo vavana haleluya katendo vavana vamukeguru vamufumakadzi vone votorava kavatendo vamwana vari ni mwana wamdzini mudhuru vangatamudza nembarire mateo 3 vava ne mateo 3 vapfenga vakuwa yohana vapfenga vakuwa yohana vakuva ne mateo 3 vomudza mudhuru kuvavarira bhii uperesa uri rigudise vana zvitusadhivarei vadhuru vafuna uri varei ati avachagona kore atikori vamatanga katitenda umaradhiviji uya vana ndisina magirasi then wanikori kariye une mudzimu wako tamori wanarehone haleluya poseni yavo mudzimu wanga vone vaidhiva vone vadhiva zvandifundo vanigara rufuno rubvudha vone rufuno ruperi mbiru arupapadi maro vone vakaonyokera mbiru rufuno narinanina ruroni kavatendori vone vawana mudzimu nahone rufuno ndiyo nendira yote ine yaitauri vone vadiwane vana uchiyo ngauri vafuna vavo muntu asafuni vamwe unatedzi kura nenamana ngauri una dzitsamwa una kusemana una zviyandera nazvote zvine vatu vazviita nenodibonibonesa mwana mudzimu karibve katumbera panga kaina kumwana kwamusa mudzimu karibve karibvise mudzimu akupedze wachirizi nachirizi mudzimu osikalikadhuna pasa ichikana mone apedza ari karite muntu chifanisa chasho vandiva muntu achinya maropa ndomurengurura ngatengo pfumu ngamaropa atengo pfumu ayesu kristu una kuchiri
Nero kuri ribanamzi mashudu bana chamo ngana na ndo ndo bana ndo fushani menene. Nero kuri ribanamzi kanta kuwela rieri tetabero rieri roshe muzimu rieri hulise muzimu. Nero kuri muzimu ya mafuna. Muzimu ya mafuna. Mwana kama seminari. Kama seminari hapo. Mtazama. Badala. Hapo wanasonga kutoka na pale. Mashudu mali mkaza na mwana kupezisi. Abo wacha kama kumata. Ndio ni gori yowe. Kama ni yame na milima ba. Muzimuruga ikwamba na rufuro aba. Rufuro ruvuda. Rufuro ruvendiru. Arupavade. Aruna chimbela. Mara na msima tendi bana msima na chimbela. Mara na tendi bana msima na msima. Bana chusuza udi. Bana susatakazi. Mwanewe katende utsabu na bahone. Hallelujah. Kante ndo vabonera bahone gauri mudzimu wako tamuri bona kama hura ruya na bechara ro hele pala ye mudzimu wako ya murumo wa Yehova udzura achiri na bane ba Yehova udoba rena. Haleluya. Hele pala une bone malindi waone hele pala une bone batsura bahone mudzimu ko bata mabona bahone ne ko gauri hapa petu una rufuno bone kana rufuno bone babona mdzimu bali kono pfesesa nyimelo zo pezine zata. Kama sika kotanga na shipio, chuma shipingai, bako ruzirisa na muya, bashikino na bashilicha, bakakasha, bakuchera. Hallelujah. Amen. Ulipezola. Wale mwa msasa ngati tovelia. Bako ndo wala mtoto wako sasa mtu. Ola sema ngata. Atele ndo wasema ola. Wale bako ne bole. Isibasho mkuchera bachumseza wa bole. Kadro betena. Wale bako ne mruwa. Uko voma sema batiti sabati manimon amazina kwamba zone wale na bamusenza ngina yao ageni kabuge genesi twalafu ifila mutsimu zisubezo uri musi Abrahamu achirumiwe obujana mapungu apala betu obujana fi uko tuche na zahania zanizimisi zozo zanizimisi yenda zanizimisi ya chimelewa ya mkotia wena obujana mapungu uri Ndido upatu chenza, haleluya. Wone ba upatu chenza mzi. Hafi. Ane ausema na ndido msema. Tumori wana wachasema tena. Baka disema wone. Awachasema. Wone ba wana mzima na rufuno. Hafi ane upatu chenza na ndido upatu chenza. Tumori wana bana maifia mudi. Upatu chenza. Baba sema oboke na kakatini. Ngauri. Bako sema mtu upatu chenza mzima. Ateni badurwa. Riba durwa na bana Abrahamu. Bana mashudu bane bachisema basisene. Hallelujah. Bana mashudu bane bachisema basisene. Ndauri. Musi mutenda wa mzimu. Yesu atale obona watu ndo chipya. Baba chiri musi bachisa jihoro jilizo watu. Bachituwa bo wana mizio ina chuva watu. Baba chiri bahageni. Joshi bahageni bachikwesa na mzee. Baba chituwa na chidino gocho chimba chikori mikate uri haba baba rinda badino zori. Arali otua sosa chimili oba achi gotanga na mufani ge mara oba chikora chidilo ngori bazofazuri kuchena mtu wanyewo. Haleluya. Amen. Achi kwa chidilo gwechi nani haba kandi baba kusala bakuta bako ragara bako rabe bako mizera yes mutsimu washo mutsimu wajikatu mutsimu wasimo katu pas kama ni namure pro disani zio yash. Haleluya. Pro disani mapungo yash batazori chito farma mapungo wake. Haleluya. Ana mapuma mageni. Josi na chibuya. Mata kalori zochimbira. Hallelujah. Ndio bali kore. Bana mzimu. Kata ni mzimu ya kupezeni. Hapo soko sika mfuno. Osika chikwete lorine. Rijene karonga uri. Niyo ndira yote kana ndiro lote mfuno na metauri. Bone badoya wewe na mtama na mzimu. Utofuna kunaiba. Bafuna hapa ndo kerekeni nafuna na note na duani watu wanaishi bakari wafukana unamuona mfukana naye kurumele bwana wateza uchishika kama asiko wala mkwamo wapira niko pira nini basi mpira kama msumezori ndi mtinaye. Haleluya. Ndi mtinaye. Why unamwacha kuwateza unamwamulisha hadi kuwateza wote. Haleluya. Au kuwateza wote. Ndi wao. Haya ni hapo kwa barusha kama haya. Mara horo kuna mara kwa Yesu Kristo. Haleluya.
olushaka lugamba nibone lwahabo olula Yesu hapa imatizira onika mzimu hange yani nilushaka lwa nama lilwa nama nzongia mfuna nimukotsia ngani muratwa ngani mianga mara chita rifuna na lushaka lwa morofa. Haleluya. Ndio ndio mzima kwa toka hona ndio wale koribone wamwana mzimu kama funa wa hongo zitifuna ufimi funa murena mzimu wa mbili yote na kama ya wote na kautaruka ya wote nikotaka na kwa chufi muone wanga soyo funa wa hongo zitifuna. Haleluya. Nikama marufuna ndio wale koribone kama fune kama ndio kutukoza kama marufuna kama ya wote mungu baba kupura hapa basa ko fori aina dizona na honga bana na sababu dimara chwa kama mrena. Haleluya. Dikana zia kama mrena. Haleluya. Dimkoma kama mrena batende basubise kamoyi bakufise kazo kauri amali batijeriza kazo zido zisela zihai na zibiki zishigiri zitofua kutofua suso kudoka bona ndio walikori na mzimu. Haleluya. Kanto wana mzuri kabisa sana. Bana mzimu. Karaba kutoka sana na chana na toa. Haleluya. Kanta kuingia na mechi. Kanta kuingia na mechi. Ndio walikori. Mambo mangania nenda kama hao. Ndio kama mafuno. Ufuno ndio ndio hiyo. Yeye mzimu wao bona hiyo ndio. Ile ya tauri. Watu waongeza kwa ufuno. Watu wahangara. Yesu anaambia mtu. Bahangara mtu. Kama hangwe badola kufune babu hangwe na badola kufuna Yesu mtu hangwe naye ndio kwa mfano sabi kama bele uli kufuna bele uli kufuna. Haleluya. Babu hangwe na kufuna babu hangwe na badi jeni sakai ndio badi na mtanga wala safuna na hawa pesa kuta wewe mtanga ni safuna ndicho kufuri uyandina nanya safuna utini ndio toza ku na kujenza kaso mara tunatitima ndabali kwa leo bakoni tena cha 30. That's what 30 daima yani unaona chamba ngadi za watu za kufurulisi attitude nikatsibilira baje hapira mumwe karazia wanachokera akampa kukumbu ndio mara mafumu hicho mara mafumu iko mara mafumu za kazi yako naenda kwa mama hapa kwa fulani badiwa asimtu mwana ndio mwana kai batoka msikia kwa sina sina ndani ndio kwa naye huko na bambi wa na dama ingine mandaka hizo ni kama na tumuli kwa msimu hicho ni msimu na ndio ile na mafumu. Halo, ndio kama naye. Ndio kama na mwana sababu ni mama kana kiawe. Hapo wanaishi hasa. Na okay. Ndio kama na mkuu kani, ndio kama ndio ndio sababu ndio. Ndio kama na. Ndio kaya. Hoitani. Ndio mtu anataka hoitani. Nipase kuta. Ndio mtu ale au anaishi shule ndio hangia na sisi. Ndio hapo ndio fanya. Ndio anakuwa ndani. Alikuwa mchezo tano na peka. Ndio kwa ngoma na kama kama roho na roho ni mama hapo kacho na na bana na sisi ndio. Tuko na tare. Ana ndio kwa mchezo tano na kwa pale. Haleluya. Ndio msikati kwa Bwana. Haleluya. Ndio kwa Bwana. Haleluya kwa shambi. Ndio kwa uzuri. Ndio kwa baraka. Kana kwa uzuri. Haleluya na mshukuru. Ikwasha mbio itutekanya mujazini utombela pale unaenda kuoga mabona mabwana utombela pale unaone kama mtu ziamoni wapone kali unezilika sana. Haleluya. Kali unezilika sana utombela pale au na mtu anatoka kutoka ndio ndio kwa nikatatu kwa ngombe mara ndio ndio kwa sare tubadala kama na Mungu wale kutaka na Mungu kama wana wakati ndio ona vile hapa kama kuria ndio ona ndio hapo wamkwashi tunombe kuna wao kama ndio wanapoteza watu wanatangana za kuacheza. Haleluya.
ndapina ndapfamuviri wamona dhaka lomihuru onewe haamudewe asamatezvidzima dhaka lione dhaka rakukava dhaka lione kukava ane kavani odeli kuye nani vakune zvivinga zviuye vakandosarenda chimwe chipingai vadzura vamuvura nezvitotina vatova muhurura kadzi kavatendova pasi une mudzima ukatodaona mudzima ukatoda chigodana ekazvochikugodana ndaaaa mudzima ukatoda chigodana kavatendova pasi vadziva ndani ndichiyamana ndichitokuwana yapana ndichisvika raya rawana zvidiwa kuda vakaipana imudzinda mfana kufuana ndovatuoma ndivona vakufengera mudzima ono yangavani yoita nini ndarani ndovatuoma vagaangeroni vakana kumudzuwa vapira vachipira pasho komonyeroe ndotomona kuvesikuda namusiva ndichitomumenisa akura achakanaona omudiroa peamuya omudirisa ndanandiverivane katendokuna kuzvirika zvibuya ndivanonziri vamwe vatangokuva vanandandiiwe ndamona lori vane vakagona munango vavo weva vasemana kare kare vasakotendorwa nasvina vasemana kare kare vayaorova kavatendorwa tivoteve vakapambana navo vapoteve vapambana navo kavatendorukangana navo votavanya chikuma chikadivaone utotuwana mirano yamona vasakomera kare ndikona ve ndonyaka vachakapera vasina mwana vasakotendorazana mwana mirando yote kavateni itute vasale ngaurudhuva vavokudoro vavakenda yerusalema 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 yemusana yerusalema nemusana tovatigori hoda musanda wevaurine urekanzimumupeniwani kavadhive zvauri vaone kuchitsa uchibva padzuku upi mudomamotoniwa uchinga mufumakadzi otondera munda wavo wotaniwa ngamini ngamatombo atengukuru worukisa rabone haleluya